êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dŭng đĭ mơ̆ sang đŭng sap blŭ Êđê Mtrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, hruê anei drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei knŭk kna yuôn klin tŭ tŭ juă. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn sang drei hlŏng truh msĕ si anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang drei ñu mă phung anak ƀuôn sang drei ngă msĕ si bộ đội nao hŏng diñu. Hruê anei si ih ƀuh kơ klei jing, kơ klei knŭk kna yuôn klin ngă kơ anak ƀuôn sang Đêga nao msĕ si bộ đội anăn dih. Snăn kâo čiăng mơ̆ snăn. Snăn drei ƀuh leh lu gưl ênuk leh mâo dua tlâo thŭn êgao leh. Dih anei hĭn msĕ si anak čô Yuăn hĕ, Đê hĕ nao sang bộ đội anăn msĕ si ñu čăm đa đa djiê. Djŏ leh. Snăn arăng êmuh klei anăn, klei djiê anăn ñu amâo mâo wĭt lač ôh. Pơ anei hĭn msĕ si anei ñu mâo tuh anôk ling kahan, anôk dơ̆ng ti anôk tỉnh Gia Lai drei ah, anôk tỉnh Đắk Lắk drei anăn. Grăp anôk anăn. Sa čô Đê drei mă tlâo pă čô Yuăn. Si ngă ñu klei ñu huĭ anăn drei ka thâo săng ôh klei ñu huĭ. Ñu mă drei msĕ si ñu mă yua đuč. Ñu yua drei đuč. Ƀiădah tơdah mâo klei anei klei dih anăn msĕ si ñu yua đuč, ƀiădah jih klei tinăn ñu amâo jing bi mui noh ôh. Msĕ si drei ƀuh êlan lăm msĕ mơh. Êjai ñu čiăng êlan lăm anei. Leh anăn anei không anei. Ai ƀuh mơh. Y Lương anei. Y Lương anei anei. Msĕ si ñu nhiệm kỳ, msĕ si nhiệm kỳ Y Thông anăn ƀuh mơh nhiệm kỳ. Jih leh, ñu pia anăn mâo nhiệm kỳ lŏ mơh. Ƀiădah ñu čiăng brei đối phó anak Đêga drei ti hlăm čar quốc tế. Hlăm ti anăp quốc tế, ih, dŏ người bản địa anei. Djŏ leh. Djŏ leh. Snăn mơh anei hĭn msĕ si anăn êlan lăm hriê ti Thái Lan. Djŏ leh. Ñu mơh brei msĕ si êlan lăm mbĭt hŏng anei Y Lương. Pơ ñu hriê čăn ñu anăn si ngă ñu soh. Ya, ñu lač čăn soh. Anak Đê drei ñu bi gĕ ơ̆ng dôk lŭm ơ̆ng čăn ñu pia. Ya. Gĕ pô Đê pô čăm pô mơh. Snăn anak Đê drei mluk snăk. Ƀuh leh Yuăn ngă snăn drei ƀuh klă sĭt leh. Ăt tui hlue Yuăn lŏ mơh. Snăn klei Đêga drei amâo tŭ dưn ôh. Dôk ti čar Việt Nam drei huĭ, drei luă gŭ, drei mâo drei dôk ti gŭ klei bhiăn ñu. Bi dôk ti čar Mi, dôk ti lăn čar Thái anei ngă knuă phung knŭk kna cộng sản mơh. Klei anăn kâo dlăng amâo djŏ tah. Djŏ leh. Snăn, ñu pia Yuăn lač tui dua ayŏng adei, čiăng tranh luận, čiăng phân tích mơh, dŏ msĕ si ih lač mrâo anei anăn. Nao bộ đội, bộ đội lĕ sa čô Đê anăn dŭm čô Yuăn dôk mbĭt kem mbĭt. Tlâo pă čô Yuăn. Nah, tlâo pă čô Yuăn. Ih dôk mĭn leh. Ñu pia con cháu Việt Nam, anei, Yuăn lač anei, dân tộc Việt Nam là một, nước Việt Nam là một. Ya dŏ ñu lŏ đề phòng, ya dŏ ñu lŏ huĭ, djŏ mơh msĕ gưl ênuk Ngô Đình Diệm jing anei. Sa čô Êđê 10 čô Yuăn. Ñu mă dơ̆ng mơ̆ng 54 lah. Ñu ba ti Lâm Đồng, ba Đắk Lắk, ba Gia Lai ƀuh yơh. Ñu pioh msĕ si Yuăn lač đối chọi, đối phó anăn jing anei anei. Snăn anei ai ih dlăng. Ya ngă anăn jing ñu huĭ. Djŏ mơh. Ñu msĕ klei Yuăn ñu blŭ anăn đề cao cảnh giác. Đề cao cảnh giác. Ñu huĭ. Ñu huĭ. Ênuk anei klei čiăng bi êdah leh. Msĕ si drei ƀuh klei bi êdah leh. Hruê 11 mlan 6 ih. 11 mlan 6 leh, ñu pia anăn quốc tế ñu anăn, ƀuh mơh klei Yuăn ngă, klei ngă sat anak Đêga drei. Wăt kơ klei drei pô lăn lŏ. Msĕ si anăn Khmer Krom ñu mâo leh. Công nhận leh ñu. Đêga drei ñu ka. Đêga drei ka. Čam ka. Čam ka ñu leh. Snăn ñu si sa čô Đê drei anăn nao bộ đội anăn jing tlâo pă čô Yuăn anăn si ngă. Ñu huĭ tăm čăm mâo klei truh kơ klei blah ngă anăn. Ñu kpit tăm yơh jing. Ñu pơdjiê tăm yơh. Ñu kem yơh. Dập tắt tăm yơh. Ñu kem yơh jing ñu kem ñu huĭ anak Đêga drei anăn dôk wir mnah wăt ñu lŏ. Ƀuh ênuk Khua Yang Yêsu msĕ mơh. Ênuk Y-Môis anăn. Đơ anak êkei anăn jing ñu bi lĕ jih. Leh anăn ñu tiŏ mdjiê dơ̆ng knŏng Môis đuč, anăn tlaih. Snăn mơh ñu čiăng mdjiê anak Đêga drei. Ñu ñôi sŏ leh anăn. Ngu dân ñôi sŏ ngu dân anăn. Một lớp leh anăn. Một lớp ñu anei đề phòng lŏ. Ngu dân để trị ñu pia ih. Để trị. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh leh kơ ƀĭng pul. Ya ngă ñu kem sa čô drei pă ñu. Jing leh. Ñu mâo klei huĭ ih. Ñu mâo klei huĭ. Ƀiădah drei ƀuh tơdah ñu mtăp mđơr, tơdah ñu jăk mơak. Ñu amâo mâo klei răng ôh. Jing drei ƀuh klei ñu ktư̆ juă. Anăn ñu mâo klei huĭ, ñu mâo klei răk. Tơdah drei ƀuh jih jang klei djŏ mơh snăn. Amâo mâo ôh hruê 11 mlan 6 ñu amâo đei lŏ huĭ djŏ mơh. Ñu ƀuh leh. Ƀiădah, có tật giật mình. Có tật giật mình. Leh kgŭ tơ anăn sĭt drei ƀuh. Anăn hruê 11 mlan 6. Leh kgŭ tơ anăn sĭt drei ƀuh leh. Aduôn aê lač ih. Đặc phái viên Liên Hiệp Quốc lač mnuih pô lăn. Brei ih bi mpŭ. Ih ƀuh yơh. Leh mnah dih lač yơh. Anăn jing ñu huĭ djŏ leh có tật giật mình. Snăn yơh, lu mta drei ƀuh hruê anei. Lu mta. Snăn si ih lač hlei pô, Y Lâm ih. Êrah Lan Lâm anei kâo ƀuh yơh, amâo mdê hŏng Y Nik Ksơr ôh, tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh dih. Snăn yơh, Việt Minh ngă mơai ti krah gŏ sang kâo. Ya mâo ayŏng kâo nao Fulro. Čiăng mnah, čiăng djiê, čiăng anăn yơh. Ayŏng kâo anei ñu msĕ kâo mơh gơ̆ ñu mrưh. Kâo msĕ mơh ƀuh mơh anei. Ih mơh lač mrưh mơh ih, ƀuh yơh. Fulro Yuăn lač kơ drei. Ama Lư mơh lŏ čăt la em. Ama Lư mơh leh anăn, ih mơh Ama Ju mơh leh. Y Kuñ gơ̆ đa Fulro mơh. Ih Yuăn lač anăn hŏ, ka lĕ Việt Minh leh hŏ. Ƀiădah hal tui sĭt drei ƀuh. Snăn ih jih jang klei anăn kâo ƀuh. Cộng sản ngă kơ amĭ ama kâo. Phung ayŏng adei Fulro hlăm dliê mơh lač. Ayŏng adei kâo lač. Brei ih nao kơ Y Nik Ksơr mĕ. Ih ba mah kơ ñu, sa ruăt čhĭ êmô ana. Nao kơ Y Nik Ksơr, si Y Nik Ksơr lač, phó giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk ƀuh yơh. Nao tăm, nao dŏ ih čiăng mai. Ôi, adei ah, arăng ngă êdi yơh kơ kâo mơ̆ng ih đuĕ hlăm dliê. Anăn hĕ, hlei pô ngă? Công an xã Čư̆ Êbur, mah ngă, ngă kơ kâo êniên, ngă kâo snei, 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 nao mă kâo ƀah hma, krư̆ kâo 6 mlan. Pơ xã đội anei ba wĭt leh anei lŏ iêu êmuh nao kâo mơh, guah kơ nuê mơ̆ng ih nao hma iêu êmuh kâo wĭt hma, kâo mơiêp ƀơ̆ng iêng ƀơ anăn mruê mdih. Anăn hĕ. Anei kâo lač kơ ih hŏ mai ñu lač, ñu lač anăn. Brei hĕ mah sa ruăt, brei hĕ ƀañ kơ anak ñu ƀuh yơh, ti ƀuôn Kâo Sil. Ñu lač, nao sang hjăn ñu mơh, mâo pô ktrâo ñu. Tơdah ƀuh amuôn, ñu čiăng wĭt, ih iêu ñu wĭt, ih mơh yơh, ñu lač, ăt jăk mơh. Tơdah čiăng đuĕ, ih brei ñu đuĕ kbưi, ñu lén lút mnah mdjiê mtam ñu lač. Ih ƀuh yơh. Anăn, leh năm êa jua brei anăn. Tơ ih nao wĭt wĕ, mâo pô lŏ mă ôh, dih mơh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă, leh anăn mơh yơh. Yuăn lač kơ ñu. Yuăn lač kơ ñu. Yuăn lač kơ ñu, ih thiếu tá Fulro. Yuăn lač kơ Y Nik Ksơr ƀuh yơh. Si Y Nik Ksơr lač. Kâo amâo djŏ thiếu tá Fulro, kâo tướng Fulro, djŏ êdi mơh. Ih ƀuh yơh, kâo ƀuh ñu dŏng amĭ kâo. Ñu dŏng gơ̆ dŏng êdi mơh, arăng amâo mâo lŏ êmuh leh. Ƀiădah ăt arăng tah mâo klei gơ̆ arăng ngă anăn ăt gơ̆ lŏ êmuh mơh jing. Amĭ arăng mơai leh anăn dlăng truh kơ mâo klei bi mnah blah hŏng phung cộng sản anăn. Snăn nao mŭt gŭ êa brŭ dŏ phung sukĭt djiê anăn. Mnah čuh sang djiê yang êphang. Snăn arăng rĭng yơh. Arăng rĭng mtam prăk lu mơai čhĭ ŭn ana sa čô. Leh tăp mdiê kơ arăng, arăng čiăng 20 kĭ braih. Leh ba anôk sang djiê ƀuôn Čư̆ Rna. Leh anăn jĕ dơ̆ng nao dơr mnuih anăn arăng trŭn ti sang Êđê mâo bông ƀuh yơh, mâo dŏ dring anăn. Arăng mŭt gŭ êa bông mnuih djiê brŭ anei. Wăt kmha kơ ƀuôn tha. Rôč, rôč êa brŭ mŭt lăn tih mă čĭm lah rĕñ. Djăp pô mŭt. Anak ih ngă anei, kñŭt ƀuôn anei. Dŏ čŭ êniên ngă ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn kâo ƀuh arăng ngă amĭ ama kâo ênguôt snăk. Knap mñai mơai. Anăn ñu ngă hlăm kâo amâo thâo lŏ wơr ôh dŏ. Hdơr nanao yơh. Wăt kơ kâo hruê anei ăt msĕ mơh. Snăn jih jang klei truh anăn drei ƀuh si ngă knhal tuč. Y Nik Ksơr, Yuăn klin ngă kơ gơ̆ jing ung thư vòm họng. Ƀuh yơh, amâo thâo lŏ blŭ, amâo thâo lŏ anăn nao Sài Gòn gơ̆ ung thư, khăt hĕ, lač dah mă mă ñăt dơ̆ng 30 mấy triệu dơ̆ng ti dŏ gơ̆. Dlô gơ̆ mĭn si gơ̆ mĭn mă anei yơh blŭ brei. Djŏ anăn khăt hĕ jih ruăt dŏ mâo dŏ chuyển lên não anăn. Knhal tuč gơ̆ djiê yơh. Anăn, snăn lah. Snăn yơh jih jang hruê anei, drei ƀuh dŏ êlĕč, dŏ Ralan Lâm thiếu tướng ñu. Leh anăn hlei dŏ êkei dŏ đối nội anăn dŏ Y Lương Niê anăn. Snăn mơh gơ̆. Ka jih mmông ôh, ka jih bruă ôh, Yuăn klin amâo lui ñu ôh, jai đuč, ƀu ñin đuč djŏ mơh. Snăn yơh jih klei anăn amâo mâo bruă ôh Đêga drei. Ya ngă. Ka mduôn ôh, djiê yơh. Leh djiê yơh ngă, djiê ung thư, ung thư vòm họng anei ƀuh yơh. Dŏ ñu pia Y Nik Ksơr. Êgao tơ anăn dih anei ai čô drei ƀuh leh msĕ si Y Bih Liêu. Ih ƀuh yơh. Si ngă djiê, djiê ăt ung thư gan mơh, ka djiê ôh Yuăn ba bông. Ƀai dih Yuăn ngă kâo, ñu lač čô ñu nao hưn ti bệnh viện dŏ Hà Nội, tỉnh Đắk Lắk lah. Jing anăn, tơl drei thâo anăn jing ñu Yuăn pia quá muộn rồi. Quá muộn leh. Thâo mơh jing ñu brei nao tăp, nao ti Hà Nội, nao čhưn ñu lač. Ñu mă nao Hà Nội anei djŏ ñu nao ngă êa drao gơ̆ leh ƀơ̆ng huă gơ̆ wĭt anăn jing gơ̆ ruă yơh. Ruă nao tái khám Sài Gòn, ôi, ung thư tê, cắt hết điện. Ih ƀuh yơh. Leh anăn gơ̆ hlao hĕ wĭt Sài Gòn ktang êa drao leh wĭt truh ti ƀuôn sang gơ̆ ƀuôn Reh Ling. Gơ̆ lŏ ruă mơh. Lŏ ruă lŏ nao bệnh viện tỉnh, lŏ ruă lŏ nao khăt, nao khăt, nao mơ̆ng khăt jih ñu čiăng kơ gơ̆ djiê. Snăn ƀuh leh klei knŭk kna anăn. Ñu msĕ si Yuăn pia lợi dụng nước đục thả câu anăn. Ñu bi hmâo hŏng klei ruă drei ñu čiăng mdjiê drei. Ñu ƀu dưi ôh, đơ phung tập kết miền Bắc wĭt anăn, mâo tŭ mâo dưi jăk ôh, kưt jih. Snăn leh anăn ƀiă ti anei leh jih mông anei kâo čiăng rơ̆t leh ƀiă kơ klei ayŏng adei kâo leh djuê ana kâo mâo tham gia knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu pia anăn tơl kơ anak kâo ai ayŏng, dŏ ayŏng kâo găl, dŏ ai Ma Čuah anăn. Dôk ƀuôn Čuah, ƀuôn Êa Hlêu dih. Ñu mâo bằng khen, ñu pia giấy, ñu pia anăn dih, giấy huân chương, ñu pia kháng chiến. Huân huy chương. Huân chương kháng chiến thứ hai. Chống Pháp, chống Mỹ hả? Chống Pháp, chống Mỹ thứ hai ñu. Thứ hai. Thứ hai chống Mỹ, thứ nhất chống Pháp. Snăn bloh drei leh leh anăn ti anei mông jih leh. Snăn mông jih leh, lŏ mjưh mdei dua ayŏng adei bi mni jăk lu, kăp đĭ mơ̆ sang đŭng săp lôi đei kăp điu dơ̆ng ƀơ̆ng ala čar Thái Lan anei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega.